Como pueden ver, sí tiene un sonidito medio ronquito, no tan así. Yo pensé que no se iba a oír tan ruidoso o tan gravecillo, pero sí tiene un sonido agradable. Que más, es más que nada para que te escuchen pues, en los carros o así. Sí, exacto. Si es que luego también me preguntan, voy a apagar esto. Comúnmente me preguntan lo del sonido, porque hay personas que no les gusta tanto el ruido, porque de hecho el ruido no solamente es porque te escuchen, sino